Pak. Pagi, Sus. Perkenalkan, saya perawat gizi yang berjaga pada pagi ini. Ya. Boleh saya melihat geramnya? Ya, Sus. Bisa sebutkan nama dan usianya, Pak? Jono, 48 tahun. Baik, sudah sesuai ya, Pak? Ya. Tujuan saya kemari untuk melakukan fisioterapi dada dan untuk mengajarkan batu efektif kepada Bapak agar tujuannya agar dahak yang pada tubuh Bapak bisa keluar. Ya, Sus. Nanti prosedurnya saya akan sedikit menepuk bagian tubuh Bapak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia, Sus. Baik, jika Bapak bersedia, saya izin untuk menutup tirai dan mencuci tangan ya, Pak. Ya, Sus. Tutup tirai, cuci tangan. Kita mulai ya, Pak. Ya, Sus. Saya siapkan airnya terlebih dahulu. Bapak, saya akan melakukan pemeriksaan auskultasi ya. Ya. Permisi ya, Pak. Ya. ICS 1 kanan, tarik napas, buang. ICS 1 kiri, tarik napas, buang. ICS 2 kiri, tarik napas, Pak, buang. ICS 2 kanan, tarik napas, Pak, buang. ICS 3 kanan, tarik napas, buang. ICS 3 kiri, tarik napas, Pak, buang. Bapak silakan posisi duduk, saya bantu ya, Pak. Di belakangnya saya. Tarik napas, Pak, buang. Tarik napas, Pak, buang. Tarik napas, buang. Tarik napas, buang. Tarik napas, Pak. Tarik napas. Sudah selesai ya, Pak. Bapak silakan menghadap saya bantu. Bapak silakan minum terlebih dahulu. Kemudian Bapak silakan peluk ini benangnya. Saya akan memasang benang. Bapak silahkan duduk membelakangi saya bantu ya, Pak. Nah, saya akan menepuk punggung Bapak ya, Pak. Maaf kalau terasa tidak nyaman. Saya akan melakukan vibrasi. Bapak silahkan menghadap saya. Saya akan mengajarkan batu efektif ya, Pak. Bapak silahkan tarik nafas, nanti buang. Tarik nafas lagi, nanti buang lagi ya, Pak. Sekitar 3 kali. Nanti setelah itu Bapak membatukkan ya seperti ini. Gitu ya, Pak. Ya, Sus. Bapak silakan tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas lagi, Pak. Ditahan, buang. Silakan batuk, Pak. Baik, sudah, Pak. Sudah.
Saya akan membereskan alatnya ya Pak. Sudah selesai. Bapak silakan minum dulu. Bapak silakan kembali ke posisi tiduran ya Pak. Saya bantu. Ya sus. Pak, di sini saya akan mengajarkan posisi drainase postural atau tengkurap ya Pak. Ya. Silakan Bapak peluk bantalnya dan Bapak tengkurap dengan arah yang membelakangi saya ya Pak. Silakan. Satu, saya bantu. Pak, ini adalah posisi drainase postural ya Pak. Ya. Silahkan Bapak kembali ke posisi awal ya Pak. Saya bantu. Saya ambil ya Pak. Ya. Sudah selesai ya Pak. Kami mengajarkan batu efektif dan memberikan fisioterapi dedenya. Ya. Apa yang Bapak rasakan sekarang? Sudah lega sus. Nafasnya sudah enak. Baik. Apakah ada yang ditanyakan Pak? Tidak sus. Jika tidak ada, saya izin untuk membereskan alat dan kembali ke ruang perawat. Nanti jika Bapak butuh bantuan, Bapak bisa pencet tombol yang ada di sebelah Bapak. Nanti saya atau perawat yang lain akan datang membantu Bapak. Ya sus. Buka tirai, cuci tangan.